Tiang kéto pinaka menanti Sang Hyang Luit. Medal. Apan Ida pinaka bentuknya. Utus ring Hyang Sang Hyang Gumati, ring Sang Hyang Dasata. Hot. Dan. Mangkana kita pinaka kabeh. Ira pinaka tedun ring Sang Hyang Pertiwi petapakan manira. matangi kermes manira. Apan Sang Ayu Gringsing mangkin jaga ngayah. Woi. Ngerti masih nanang juga. Kami ini kok. Yén ya saget ada nyanu panjak-panjak sini ngajak nah, nah, jelas-jelas lalu dah. Nah, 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 kurang betul dah. Mantap, dabang, dabang, wah. Boleh. Masih mendengar? Hah? Masih mendengar? Di Jepang sih. Ada luas-luasan terakhir ya kan? Kok nak tepuduk anti ini, panjak-panjak kena. Yang benar, nah. Ya, siap. Terakhir sekarang. Udah, finish. Ya, finish. Jadi ajak orang ya? Sakti semetoné. Sané malih bos. Ida sesuunan jagi napak saraning pertiwi. Makelas-kelasan pembantu di tengah. Ada di betén, ada di luar. Oh. Sakit. Ini penyirian, kelestarian, ada badan seni budaya. Cak! Ah, sing konsentrasi sekali kawin. Baru dingin-dingin sing konsentrasi. Sekarang. Oh, hanya pendek. Kayaknya seloang lo, Syang. Kéné sekali kawin kencang ini penasaran. Oh. Panas, panas. Apa masih panas, kepanasan ini kan? Oh, setengah. Nah. Wéh. Mapakaian kéné nak kebus kan ini. Tapi dingin. Oh. Ada né mangkin titiang iriki. Marakan iraga mamungkul. Ngiring anaké agung. I Kediri Raja. Ida setata ngambal jagat Kediriné. Ida mapesengan Prabu Erlangga. Ané jani titiang kapedekang olih Ida. Ngiringang sakeluarga Patih Daskara Maguna. Pinaka tabeng wijang iriki ring Kediri Raja. Anggo. Pradnyan. Wikan. Nglarang ané madan Tri Pramana. Oh. Bakti tresna kén panjang. Oh, langsing. Lered kawibawan Kediri Rajané. Jani, menawi di gelahnya apa? Di wijil. Sing taén ané madan pesusi malu. Pradnyan sida ridoén, kanggo metengai. Nah, pasang-pasang kiri, oke. Iya. Ngicenin beli cai, Tut. Pesuang, pesuang bang cai, Tut. Bang sing ulian beli lawanin cai. Kerep angin datang pergi lagi, Tut. Keriang, keriang, pesan baca. Pesu. Pesu, Tut. Misi kuku-kuku. Hah? Duren. Eh, aduh, puter duren. Di bulan ini, cara kuku-kuku. Au. Men mara misi kéné-kéné, Tut. Kanang beli ngigel kupu-kupu kéné, Tut. Hah? Men menjelek orang kupu-kupu. Sing ada orang. Lah, Tut. Kupu-kupu nak cantik. Cantik. Tenangan ijo né cantik. Masan asal ia ngobatang kampin né, Tut. Oh? Anak misi ukur. Oh. Oh. Lu yang ngalan ucang. Oh, lu. Au. Adi ngiring medalang, lurus medalang. Apa? Apa? Sing, lurus medalang. Tak ngiring dulu, tak ngiring dulu. Tadi kan dua. Wah, tuh. Tuh, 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 nah. Terus pikir ini. Sot. Ada jani ngayah dini di Kuwis, woi. Kubu ngaraning umah. Oh, suwé ngaraning duwé. Duwé saja nak bersinar ini tuh. Sing lembek kencing ada lewat, none tuh. Oh. Maprada, mungkir, ulian liu lagi luas ke Jepang, kapal pesiar. Oh. Ayo. Yo, banyak. Suwé. Cantik nih. Dingin udah, ini nih. Aduh, sing itu, Dot. Aduh, ané madan. Wo, ini, Dot. Sing nanti balasan, Dot. Jelek kelawan yang lah. Kocak oleh bagus. Dua bhinéda. Yén di guminé selantas ada setengah no, setengah muani, kéngkénang to. B apa itu? Sing madan dua bhinéda to. Mana apa adané? Salah kamar. Maafin tuh. Cek, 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 cek. Ini jangan uling. Biasa, kan? Jadi biasa. Patuh cara omongan cai itu jadi ada tuh. Yang menurut cai. Hah? Hah? Cang longan lo ada satu, Dot. Eh, satu ada lo ni. Satu ada lo. Yang cai orang satu ada lo, yang ini orang nol ada lo, Dot. Ada bisa nol orang ni lo. Jani cai betul ni. Nah, oh. Nol dagang beli. Hah? Sing siapa? Oh, kosong. Kosong. Yang cai satu betul isi. Bagus cai ini, Dot. Oh, yang jani beli mesandang ajak cai. Oh, di samping. Ajak, oh. Ané ngadanin cai gedé sing ulian beli, Dot. Ulian beli. Oh. Adi hitung orang ulian beli. Jani yang satu tambah nol jadi 10. So. Beli ngadanin cai gedé. Hah? Ulian nol itu. Nol. Nol kosong. Nol kosong. Anak kosong. Aku lo itu. Yang ada jani lantas ada nak. Purwo Daksina. Oh. Sing itu. Oh. Liapnya beli. Nah. Sing ada nak Purwo Daksina tu maju doang tu. Oh. Ini ayo muter. Muter kena. Wis tak ada. Tuh. Tuh, mulai udah kosong. Tuh, udah nol itu, Andi. Mak. Iya, satu nih, tuh. Ya, menurut saya apa? Kan menurut cang, satu. Oh. Satu desa. Oh. Banyak orang. Banyak orang. Aduh, ada tuh. Oh. Oh. Liu, liu. Patuh, kalau di KK ni, dia kata tu. Oh. Satu KK. Orang. Oh. Tuh. Nah, terus. Oke, oke, nih. Langsung yang. Ayo, ini raja. Lah jadi tangkin si patih kita sekarang. No, ini aku tabeng wijang, ini don. Nah. Sepanjang listrik bisa mati nih. Ya, mati ya. Waduh, jadi parkir sini. Kan jadi kan orang sini. Jadi masyarakat sakit meja. Jadi mengundang. Aduh, biar sakit. Pas yang ngalami. Dia mesti mandi. Pandung, Pandung langsung berubah. Pandung. Kalau nara orang mesti mandi. Dorong baru. Singkat ya. Gelem antré. Gelem antré. Ampun tadi adik-adik, semeton sareng sami, titiang nunas malinggih dumun. Duaning wénten kalih malih jebos ring Betara Pita Medal. Pinaka titiang informasikan, kembalian. Kepecahan. Niki dipurun niki. Jadi wénten tukang trompet, menginstruksi kembalian. Kepecahan. Apa margi kanca kita tanding lawan Inggris? Sané mangkin. Kénten titiang angkel mesti manis sané mangkin. Diwawu wénten banyak saking sirih. Nah, dagap. Ning tepi sirih, rupung si patih, becek. Wah, macam apa? Wah, menangan, wah, menangan, tas kalau menangan. Ulun weruh, iya rarungan anggon yoga, ikanang kayangan aduh. Dan muliané di tepi sirih. Gelar jagat kadi raja. Nah, jani Gusti Patih pinaka tabeng wija, jani kadi raja, Tut. Mangké-mangké sadini juga. Bulan di prayo amaken tuwé saja. Nah, jani Gusti Patih lamun luas, kamu menjaga dira, memagot lewat wisesa. Tuan atau. Wah, aja ngomong ada-ada. Ut meri lampah sira Rakri Anom kan. Rumahnya kita margana unggu aja nata. Luas kamu. Ke Domo Sewa Lunato segitu. Wah, aja ngomong ada-ada. Oh, ini juga kita juga margana unggu aja. Iya. Sing marasa iraga manyalah siwa tekan kita. Kita tanjep Gusti Patih, Bli. Au. Ini suba lah kami manyalah tekan ini, kan. Yo, taruh gedé, kan. Oh. Gusti Patih, sing ksatria yang ngamatiang anaké nu sirap. Apa? Walunato, larang ada madan aku yoga, kayak dalam. Jadi, ketemu luas, Gusti Patih. Apa cai sing mula sakti, sangkala wani teka mai, kena wasana ngadap. Thank you. Sareng sami niki semeton. Mriki dumun, mriki, mriki. Nggih. Titiang nunas tali-tali sareng sami niki. Mriki, mriki dumun. Sang Ayo. Bapakné. Yummy.